Meeraq ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutukarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Qitsuutiga imaattarpoq. Aas. Qitsuulaa uingiarsorniujorpoq. Heja. Timmiaatigali imaattarpoq. Ja. Kukkuleraluartoq Jasiinu. Aja. Imaallaat immaqa ilikkassuat. Ila. Uanga aamma tusaajuaannarpara appileraangatta. TV-kkut, raatiukkullu aallakaatitsileraangatta tusaajuaannaavippoq. Uanga puilaartarpara. Wow, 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 wow. Ila Kajumita qanoq oqassagaluarpa oqaluttaraluaruni. Ila. Qanormita qatituujussanerluni. Qatitunerluni, qataannerluniluunniit. Uanga Kaju. Uanga Kaju. Sorlermita. Ila. Inuk. Aa. Nassataqartunga uanga. Sumik. Kaju oqarfiginikuuara maanga ilisissanngitsoq. Uanga nammineq nassataqarniarama. Nå. Eqqoriaruk. Sunaasinnaavamita kaangi? Naa. Spiller. Sunami. Ataasiaqqoriaqqik. Ataasiaqqoriaqqik. Filmer. Nå. Qanoq ililluta maani filmissagatta. Nassatakka takutissakka. Qa. Siullermik. Pingasuupput. Pingasuupput nassatakka. Suut. Kuuleqqa. M&M's. Sukkulaat. Sukkulaat nassarpakka. Aamma. Suunuku aamma. Sorla? Una. Aamma sukkulaat. Wow. Tamatta immikkut sukkulaassaqarluta. Oj. Soortoq. Sooruna. Ilanngutassiaq sukkulaapillugu takutinniarakku. Takutigu? Qa. Haluunngit. Uani ilanngutassiami sammissavarput. Nalunngiliuk? Ullumikkullu mamarineqarluartoq eqqartussavarput. Tassa sukkulaat. Nalunngiliuk sukkulaat naatitaminngaanneersuusoq. Naatitat kakaobønnemik, kalaallisut sukkulaassiassamik taaneqartarpoq, kakaavillu orpiani naasarluni. Qalipaataat assigiinngillat, qorsuit, aappaluttut tunguusallu nalinginnaanerullutik. Kakaavit orpii kiattorsuarniipput, soorlu assersuutigalugu Afrikami, Amerika Kujallermilu. Katersorneqareeraangamik soorunalimi immummik aamma immaqa sukkunik qaqqortarianillu akoorneqarlutik mamakujuttuliarineqartarput. Nunami Schweizimi innuttaasut agguaqatigiissillugit nunarsuarmi tamarmi ukiumi sukkulaatitornerpaapput. Missingersorneqarsimavoq nunamigooq tassani innuttaasup ataatsip sukkulaatit 9 kiilut ukiumut nerisinnaasarai. Schweizi sukkulaatinik inuulluarniutissanik nioqqutissiorfissuuvoq. Sukkulaat pingasunik teqeqqulik Toblerone ilagaat. Nalunngiliuk Toblerone qaqqarsuaq assilillugu ilusilersugaasoq? Nunami Alpini qaqqarsuaq qaqineqartartoq Matterhorn assilineqarpoq. Sukkulaatit mamakujuliarineqartarput, qallersuusiarineqartarput, imigarineqartarput, allaallu kiinamut salikutissatut suliarineqarsinnaasarlutik. Sukkulaat Kit Kati aappaluttumik puulik eqqaamaviuk? Sukkulaatiuvoq iluani vaffelitalik. Japanimili KitKatit assigiinngitsorpassuarnik akoorneqartarput. Ilaannai taagussavakka: Iippilisunnittoq, puutinngisunniittoq, naatsiiarsunnittoq, sojasaucisunnittoq, jordbærisunniittoq, mamassutsillu 200 assigiinngitsut allat. Sukkulaatinik anginerpaaq sumiinnersoq paasissaviuk? Rekordit allattorsimaffianni atuarneqarsinnaavoq sukkulaatinik sananeqarnikuni anginerpaaq 5792,5 kiilunik oqimaassuseqartoq. Sukkulaaterujussuaq kipparissoq Tuluit Nunaanni sananeqarpoq. Oqimaassusialu assigiinnarpaa Tyrannosaurus rexip oqimaassusaa. Sukkulaat aamma peqqinnartortaqarpoq. Kisianni taava taartuussaaq sukkoqarpianngitsuussallunilu annikitsuinnarmillu nerineqassalluni, taamaanngippat peqqinnarunnaarsinnaavoq. Vitamininik A-nik, D-nik aamma B6-inik imaqarluarmat isigisaatinut, saarnginut timillu akiuussutissaanut illersuisinnaavoq. Uani ilanngutassiami sukkulaat eqqartoreerpara. Sukkulaatoreeraangassi kigutigissarluartarnissarsi eqqaamallugu. Una misilissaviuk? Naa, una tamualaariarlugu mamarsarnermut ajornaqaaq. Sukkulaat torrak. Qanoq sukkulaat pinngorsimanersoq. Sunaaffa aamma Italiami una Toblerone. Schweizimi sananeqarsimasoq. Mamaq ilaa. Mamarsuinnarpiuk? Assut. Una? Ta? Kaju. Ja, qaniarit. Qaniarit. Kajupaju. Aggerpa. Aggeqqunikuugakku. Aa, okay. Uanga isumaqarlunga sukkulaat naamasinnaanga. Ilimanna. Nå, kaju. Iserniasaami, iserniasaami immaqa sukkulaat naamasimanga. Hai. Kaju ineriarlutit. Ano? Maani suit? Aa, eqikkiartoraanga. Aa. Soorunalimi sukkulaaq ilaa. Remouladeteqarpit? Nassanngitsoorpiuk? Ilaa, ullumikkut sukkulaanik nassarpunga. Sukkulaat aallakaatinniaratsigit. Kisianni aamma oqaasissaqarama. Ullumikkut naggataaq maaneeqatigimassi. Ullumikkut naggataaq Kaju peqatigivara, Inu peqatigivara, maaneeqatigivassi naggataamik. Uu. Soortoq. Sooruna? Atualeqqinniarama. Ja. Ussimi ilaa paasisassarsiorneq nuannarisuugakku. Paasisassarsiorneq nuannarisuugakku imaakkama. Immaqa paasisassakka suli naammatsinngillat. Taamaammat atuariartoqqinniarpunga, atuartarlunga, allattarlunga. Oj. Ilinniartitsisoqarlunga. Kaju nuannaaleqqippit? Nuannersuppinga? Yay! Qujanaq paasisassarsiorniartutit taava. Ilaa. Nuannarisarnik. Ilaa. Taava maaniittarunnaarsuugut. Kisianni aamma ajunngilaq. Taava Kajulu marluinnanngussuugut. Uussimmaq. Paasinarsiumaarpormi. Aammami oqaasissaqarumaarpunga kisianni ilaa. Aa. Takusaqaqqilaarutta. Nå, aa. Inuusat Giitikkut Carstenilu isiginnaartigit. Aa. Carsten, una tusaalaariaruk. Ja. Giit tusaalaaruk. Ka. Ka. Imatut. Ila torrak. Ilumut. Massakkullu uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarsuaq. Ja. Tusaakit apittut nuannersumik kikkunuku. Ilumoqqinnarkili. Taanna kammaqarpoq. Kinami taavana apalaassagaluarpaanga. Kike! Illunnguamik isoqaliapputuli. Qaapalanga. Carsten aappillertipparma. Oppimi maani illuteqarpugut. Nammineq sanaaq maaniippullu. Stiffi Bobby Basiammat Frans kusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutigiit illuat nuannernerpaaq. Tamannguarlugu. Ikinngutigiit illuat nuannernerpaaq. Nuannernerpaajuarmi taanna. Ilumut. Carstenip Gittellu allagarsiviannut sumilluunniit apeqquteqarfiusinnaasumut tikilluaritsi. Hallo, Gitte. Gitte, aperineqarsinnaavunga. Aap, Bobby. Suna? Unaana paasarsinnaarlugu. Suna alukkusinnerussagaluarpisiuk? Qitsuk meqqutigut, qitsuk pitanik, immaqaluunniit pizza, qitsuk meqquinik ulikkaartoq. Taanna nalunaq, Bobby. Uangaana aamma nalornisunga. Aappaatigut pizza qanorluunniit mamartaarnarami kisianni ilaa. Ei, ei, Bobby, ei, ei. Allagarsiuk ulapputigaarput. Tamakkununnga maanna piffissaqanngilagut. Ilaa, naluakku aallartereertugut. Haja, peqqusiineqinaq. Nå, ingerlaqqippunga. Utaqqitserpunga. Ilumoortumik. Takuss. Nå, ingerlaqqeriarta. Nå, ja. Tikilluaritsi allagarsiivitsinnut nunarsuarmi torrannerpaamut. Tassami maani sunaluunniit apeqqutigineqarsinnaavoq. Ilumut, Carsten. Aap, taamaammat. Aarit, sianerpallaqaaq, apeqqutissaqartoqaleriikatappoq. Terialla Krisaana. Hej, Musti. Allagarsiassaqartippitigut. Aap, utoqqatserujussuarpunga kingusinaalaarama, ullaaruna sinnartoorama 5 minutseqqinniaruttorlunga, iteriallaarama arraa, kingusinaarujussuarlunga, eqqarsaraluarama uffarnissannik piffissaqanngilanga, kisianni naamik tassani piffissaq imaaleriikatappoq. Allakkani maatisariaqarpunga taamaattumik maanna qapoqatigiialussi nuannaaraluaqisoq, ingerlaqqittariaqarpunga, nuannisarluarisi, bye bye. Una mangusinnaasuukkavunga, ilisinnaasuukkavunga, suminassagaangami. Mussiuanga, allakkiasarpai. Ja, bye bye. Nå, Gitte, atuaasartut ikilaassuiuk? Aap, aajuna. Aajuna. Hej Carsten Gittelu. Sooruna uuma suaatisoqartanngitsut? Sooruna uumasatisaqarneq ajortut? Apeqqutitsialak taannaluunniit uanga eqqarsaatiginikuunngilara. Bobby? Bobby? Illit nalunngiliuk? Illimmi uumasuuvutit, sooruna uumasut atisaqarneq ajortut? Uuma! Ukuersersuinaa! Atisaqanngilanga, ilimagaluarlani puuarsimallunga. Naa, assaulluikkut Bobbyulluni peqqusiineqinaasa. Kisianni Bobby, sooq uumasut atilersortannginnerani ilisimannissinnaasumik nalunngisaqarpit? Bosse aperiarsiuk. Taanna aamma uumasuuvoq. Immaqa nalunngilaa. Naa, usimaa Bosse. Carsten, qaagit. Aperiartortigu. Bobby qujanaq. Carsten, Berit. Ilissilu atisalersortuugaanni. Arraa, usimi atisaqanngilanga. Haj, ja ilumut ulloq paatsiveqarfiunngivippoq. Hallo, Bosse. Ole, sooruna. Uangaana atisaasiviga aaqqissuuterujoori. Weekendimi torranniassagama. Oo, Bosse, illit atisaqartaravit? Aha, atisaqartartunga. Aap. Soorunami, aammamillu atisaqartarputit. Aap. Isumaqarlungaana meqqoqartutit? Ja, ilumoorpoq. Meqqoqarlunga iluarinerusarpara. Soorlu ullumi teriannissatut amera atorpara. Qitillunilu iluaqaaq. Carsten, attulaariaruk. Aa, ila, oqarpungami. Kaa, qituk. Aa? Meqqut iluit, amik pitsak. Paasipajuk ajunngeqaatit. Aap, kisiannimi isumaqarlunga ammit atasoq. Aa? Atasoq, naamerluinnaq. Qanoq iliussagaluarama ketchupinik kusertooraluaruma peersinnaanagulu. Tamatigut errorsivioq iluani errortassagaluarpunga. Naamik, ameq errortassaq peerneqarsinnaasariaqarpoq. Isumaqarlunga uumasut aluttorlutik salittartut. Naamik, silaqaraluarpit. Taava meqqukka oqummiussuutilissavakka. Taamaattoqassanngimmat atisanik taartissamaateqarluarusunneruvunga. Ikani atisaasiveqarpunga, alakkarniarsigit. Ai, attulaa. Ai. Aa, iluat. Paasi atisarissaaqaatit, taama isumaqarpunga. Ilumut, atisalersoriaasipajuit. Nalunngilara, nalunngilara. Paasi, Carstenilu atisanik misiliisinnaavugut. Ilaana, imarternaveersaaginnassavisi, erroqqammerikkit. Kaa nuann, Carsten, qaagit. Torrak, Carsten, taanna tulluakuloorpoq. Aa, ja. Ija, kiittapajuk, haluunnguaq, ila ineqittalissaqaanga. Pisukkaanga aamma eqqarsaatigilaassavara qanoq pisuttarnerput. Sisorarfiup sapaataagami. Mutiorpasiisa. Aa, arnaaruloorputit taakkua atisanik, Gitte. Nuannareruloorpakka, tulluarsiuarpatit, singaruloruloruloorpunga, Gitte. Ai, Carsten, kakkappasingaagavit, isaruapajutit. Itisapajutit torrappat. Aa, ila nuann, Gitte. Uanga tamakkununnga amernik atisaqarusussinnaavunga iluarnermi, Gitte. Ila iluat, tassa amernik atisaqareeraanni allamik atisaqarusunnanngilaq. Taamatuttaaq eqqarsarpunga. Carsten? Immaqaliaa Bobby amermik atisassaanik attartuussinnaaruttoripput. Ja, immaqa. Aa, ila, Bobby mattaangarusaartuarunnaarniassaaq. Aa. Ajorinngilara. Oqqukkussigineq naammappoq. Unami qaqortoq. Uanga ilimagaara Bobby tulluarikuluussagaa. Ja, taanna tiguarput. Hej, Bobby. Qivialaassagitit atisat nassaappatsigit. Gitte, qujanarpunga. Eqqarsaatigersuarakku, paasivara, iluarinerullugu atisaqarnanga uangaallunga kiffaanngissuseqarlunga. Ilumoorpit? Imatuinnaq akuitsumik kusanarlunga. Ilumoortumik. Taavami, immaqami atulaaginnarsinnaaruttoriga, Gitte. Atulaaginnarlugu. Isumaqaruit uumasut atisaqanngitsut. Aa, Carsten. Taamaanngilarli atisaqaramik amernik. Paasinngilara. Amertik peersinnaagamikkit. Wow. Nivinngarsinnallugulu. Torrak. Uumasulli iluarineruaat atisaqarlutik. Amermik. Kamissu. Taamaattoqanngilaq. Aa, Bamse. En, to, tre, nu. Ajunnginniarisi! Taakku pajuit. Qanormaa? Giitikkut. Giitikkut. Carsten. Carsten. Imaallaat uanga aamma naggataamik isiginnaarallarpakka. Ilaa. Isiginnaaqatigalusi. Imaassinnaasarput takoqqissinnaanngitsoq. Isiginnaartassuassi. Isiginnaartassuakkit. Isiginnaartassuakkit. Kisianni aamma paasisassarsiorneq suli nuannarigakku, nunat assigiinngitsut tikinnikuullugit. Ilanngutassiani ilaasarumaarpunga, immaqa nipera suli tusaasassuarsi. Aa, qujanartoq. Ilaa. Aa? Aa? Suna? Ja, paasisaqartunga. Sunangooq? Una imaattoqqaarlugu. Okay. Oqartulissuukkit. Ilaa. Eqqorukkuan. Uanga eqqorniarsarissavara aamma. Eqqorpara. Inuma. An. Haja. Ana. Oqarusoqaanga. Qami, sunaana, uanga paaserusuppara. Uanga isertugaateqarlunga nuannarivallaarniarpara. Kisianni Kaju oqarami. Aatsaat ingerlareerpat oqarsinnaasunga. Qanoq? Ilaa, maaniittarunnaalerama. Aa. Illit kisimiittussaavutit Kaju ilaannikkut sumi tamaaniiriasaartarpoq. Taava Kaju aatsaannguaq sussuffigivaanga. Qanoq? Maani niviarsiaqqamik arnamik maani eqqateqartaleqqinniartusi. Aa. Kina? Kinatoq. Kinamita? Uanga nalunngilara. Qaa oqarit kina? Kajup aatsaannguaq sussuffigivaanga. Kajup nalunngisaa? Kajup nalunngisaa. Aamma illit nalunngilat. Naapinnikuuara taava. Aamma ilissi naapinnikuuarsi. Taamaavissi isiginnaartut. Aamma isiginnaartut. Taava. Kikkut naapinnikuuvoq Tivolimi. Naa. Katuami immaqa. Naa. Naa. Eqqunngajaavippat? Naluttarfimmi. Naluttarfimmeeqatiginikuuarsi. Tassani Maali. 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 Tamaaneeqatigilertussaavaasigooq. Oj. Kaju aatsaannguaq sussukkami. Taanna Maali naluttarfimmiittoqatiginikuusaat. Maaneeqataasalerniarpoq illit maaniikkunnaareeruit. Inummooqassanngilatit. Aatsaat tarrereerumooqassuutit. Aa, taava Kaju isussussinnaasimavoq. Suu. Oj. Isussussinnaavoq kisianni. Nipaa eqqumiilaarpoq. Qataappa? Oqaqqusaaq. Okay. Ja. Uumma pissanganaq. Sukkulaaq maqaasinassapput. Aamma ilissi maqaasinassuusi. Illillu. Kisianni kammagiuaannassuakkit. Ilaa. Aamma Kaju kammagiuaannassuara. Aa, usimi Kaju ingerlanikuusoq. Aamma ilissi tamassi isiginnaartut kammagiuaannassuassi. Imaassinnaavoq takoqqeriasaartugut. Ilaa. Uanga ingerlaleqaanga. Okay. Ajunngilaq. Suu. Ajunngilaq. Taava Maali immaqa utaqqinassaaq. Naluara qanoq aggerniarnersoq. Kaju isussunnikuuvoq marluk. Qanoq? Aa, una. Uanga ingerlavunga. Uanga tuariartulerpunga. Okay. Aap. Takuss. Takuss, bye. Bye. Aa, naa pissanganaq Maali takkunnissaa. Qaqugumita. Naamik taama Kaju, soormi taamani Kaju ingerlajuaannartoq. Nå. Imaallaat sukkulaatorujoorsinnaa.